Республикӑмӑрӑн чи чаплӑ уявӗ ҫывхарать. Яланхи пекех вӑл савӑнӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Хальхинче ӑна пысӑк юбилейсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитессине тата Шурӑ Шупашкарӑмӑр 550 ҫул тултарнине. Кун пирки Наци библиотекинче культура министерстви ирттернӗ пресс-конференцинче тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗҫ. Культура министрӗ Константин Яковлев кӑҫалхи уява ҫӗнӗлӗхсем нумай кӗртни пирки тата вӗсене Раҫҫей шайӗнче иртекен фестивальсемпе ҫыхӑнтарнипе ӗҫ кӑткӑсланни ҫинчен палӑртрӗ. Ытти ҫулта кун йӗркинче экономика енӗпе пулакан тӗлпулусемпе куравсем пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Хальхинче вӗсене ытларах культурӑпа ҫыхӑнтарса ирттерес теҫҫӗ. Чи малтан Мускав хӑнисем бизнеса культура мӗн тума кирлӗ темӑпа форум йӗркелеҫҫӗ. Яланхи пекех регионсем чикӗсене пӑхмасӑр килӗштерсе ӗҫлесси ятлӑ курав пулать. Хӗрлӗ тӳремре сывлӑха тӗрӗслес тӗллевпе тухтӑрсем йышӑнусемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем, паллах, тӳлевсӗр пулӗҫ. Кунсӑр пуҫне «Опора России» пӗрлешӳ пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас енӗпе форум йӗркелесе Раҫҫейри усламҫӑсене пухать. Концертсемпе куравсем ҫинчен министр тӗплӗн калаҫрӗ. Кӑҫалхи уявсем пурте театр ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ. Вӗсене хамӑр хастар хутшӑнсан кӑна ӑнӑҫлӑ ирттерме пултарӑпӑр терӗ. Эп ӗнтӗ ыйтса, сӗнсе каласшӑн пӗтӗм халӑхсене, хулара пурӑнакан чӑваш ҫыннисене, вырӑссене те, ытти халӑхсене те ҫав пирӗн уявсене хутшӑнма, пӑхса ларасси кӑна мар, хӑйсен ҫав йӗркесене кӗрсе, картасене тӑрса, алӑран ала тытса ҫав пирӗн халӑх ӗлӗкхи-авалхи уявсене пӗрлештерсе вӑй-хӑват хурса ирттерме чӗнесшӗн. Хӑнасем йышлӑ, Раҫҫейре 42 регионтан ҫитеҫҫӗ, ҫавӑн пекех Пӑлхарпа Беларуҫрен тата Кӑркӑсстан ҫӗршывӗсенчен. Кӑҫалхи чи пысӑк ҫӗнӗлӗх – концертсем республикӑн пур районӗсенче те пулаҫҫӗ. Вырсарни кун, ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль хӑнисем, вӗсен йышӗ 6 000 артистран та иртет, пайланса Чӑваш Енӗн кашни кӗтесне ҫитӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗрпӳре пӑлхарсем, Муркашра оренбургсем. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре вара ҫак вӑхӑтра пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри «Легенды, сказки, предания» ятпа ача-пӑча фольклорӗн уҫӑ фестивалӗ иртет. Яланхи пекех ал ӗҫ ӑстисен «Руҫ мастеровая» конкурсӗ те пулать. Хальхинче ӑна вырсарникун Сӗнтӗрварринче уҫаҫҫӗ. Унта кайса курмашкӑн кӑмӑллакансем валли тӳлевсӗр автобуссем те хатӗрленӗ. 11 сехетре вӗсем оперӑпа балет театрӗпе трактор тӑвакансен керменӗ умӗнчен тапранаҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн Чӑваш Республикине 18 регионтан килеҫҫӗ. Тата Беларусь Республикинчен те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ вӗсене хапӑл туса кӗтсе илесшӗн, мӗншӗн тесен вӗсем аякри тӑвансем, пурте чӑваш коллективӗсем вӗсем. Тата ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ вӑл, авалхи арт-объектсене лартасшӑн эпир. Сцена ҫинче веҫех кӑтартаймастӑн вӗт. Сцена ҫинче фрагментсене кӑтартма пулать кӑна. Унта тумне, юррине кӑтартма пулать. Кунта вара эпир ҫак авалхи чуччу, качели те пӗрне ҫавна кӑтартасшӑн, юпине те лартасшӑн эпир унта. Тата ӗнтӗ чӑвашӑн ӗлӗкхи вӑл хуплу, вӑл ӗнтӗ ӗлӗкхи кукӑль, ӗлӗк-авал пирӗн асаннесем, асаннесен амӑшсем пӗҫернӗ чӑваш апачӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна кӑҫал питӗ нумай пӗҫеретпӗр, 30 метр таранах пӗҫеретпӗр. Уява йӗркелекенсем хуплупа тата тепӗр виҫӗ тӗлӗнтермӗшпе Гиннес кӗнекене кӗме хатӗрленеҫҫӗ пулмалла. 1500 ҫынран тӑракан хор анне палӑкӗ умӗнче тунтикун ҫӗртмен 24-мӗшӗнче концерт кӑтартать. Каҫхине икӗ кунӗнче те музыка кӑмӑллакансене чӑваш тата Раҫҫей эстрада артисчӗсем савӑнтарӗҫ. Тепӗр тӗлӗнтермӗш Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫре фольклор паркӗ уҫаҫҫӗ. Ун валли ятарласах 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унта чӑваш, вырӑс тата мордва халӑхӗн ушкӑнӗсем пулӗҫ. Курса савӑнмалли нумай, кун ҫулталӑкӗпе чи вӑрӑмми, ҫанталӑк та хамӑр майлӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Никита Углев.